Mari Compuché, hola a todas y todos. Bienvenidos y bienvenidas a este radioteatro mapuche. Hoy nos encontramos en Wallmapu, el país mapuche, en una colorida mañana de primavera, específicamente en Pehuen Mapu, territorio de las montañas, el Pehuen y la nieve. Se acaba de ir el frío del invierno que caracteriza esta Mapu. Durante este periodo de peú, de brotes, todos los animales y aves salen a disfrutar del florecimiento y de la renovación del Litrofil Moñén, la renovación de la vida y la naturaleza. Un día estaba nuestra pequeña y hábil Sillo, una perdiz, cantando y bañándose cerca del Eufú, o río, que la gente del sector llama Rucanuco. Sillo estaba alejada, viendo tímidamente cómo otras aves también se bañaban y cantaban. Lo que ella no sabía era que estaba siendo observada cautelosamente detrás de las rocas por nuestro Wenui, nuestro amigo el zorro, también llamado Neru en Mapudungún. Él tenía mucha hambre, ya que en el invierno la comida escasea. De pronto, comenzó lentamente a acercarse y le dijo: ¡Qué bien cantas, perdiz! Me gustaría mucho poder cantar de esa manera. La perdiz se asustó con la repentina aparición del zorro que llegó a caerse de donde estaba. Ella se molestó. Por eso, un poco desconfiada y sorprendida, la perdiz le dijo: «Hola, zorro, ¿qué necesitas?» Y el zorro le respondió: «Hola, perdiz, solo pasaba por acá y alcancé a oír tu canto». A la perdiz no le gusta que la escuchen a escondidas. «No es bueno que mires a escondidas, zorro». El zorro se dio cuenta de su impertinencia y se avergonzó. «No te enojes, perdiz, conmigo, pero es que me gustó mucho tu canto. Yo también quiero cantar como tú». La perdiz lo disculpó y posteriormente se dirigió a su casa. Dicen que mientras el zorro seguía con su camino por el campo, observaba y escuchaba a todas las aves con las que se encontraba, y también iba tratando de imitar el canto de la perdiz. Pero por más que trataba, el canto no le salía, y lo único que hacía era gritar. Un poco acongojado pero decidido a aprender a cantar, de un brinco gritó fuertemente su decisión. «Si tuviera la boca de la perdiz, podría cantar bien». Al otro día, el zorro fue nuevamente al río donde se encontraba la perdiz felizmente cantando. La saludó y le dijo que tenía muchas ansias de poder cantar como ella, pero que su boca y su voz no se lo permitían. «Hola, perdiz, ¿cómo estás? Quiero aprender a cantar, pero mi boca es demasiado grande». La perdiz lo observó, se sacudió un poco y observó que efectivamente la boca del zorro es muy grande. Al verlo acongojado, la perdiz decidió ayudarlo. «Yo te ayudaré, te enseñaré a cantar como yo». El zorro, muy contento, saltó y preguntó qué es lo que debe hacer. «Muchas gracias, hermana. ¿Qué es lo que debo hacer?» La perdiz pensó un momento y le planteó, como es la tradición, hacer un chafquintún, un intercambio por la ayuda que le brindará. «Bueno, zorro, debes hacer un intercambio por la ayuda que te brindaré». A lo que el zorro aceptó. Sí, lo haré, Lamien. Tengo una hermosa perla para ti». El zorro, por su entusiasmo, no sabía lo que decía y solo lo hacía para convencer a la perdiz que lo ayudara, y le propuso hacer entrega de la supuesta perla o yancatu una vez que terminara de ayudarle. La perdiz aceptó que así fuera y le dijo cuál sería la forma en que le enseñaría. Ella pensó que, cosiendo su boca, el zorro podría cantar de mejor manera. «Bueno, zorro, siéntate por acá y cierra tus ojos. Te coseré la boca, así podrás cantar muy bello». El zorro, un poco asustado, cerró los ojos y dejó que la perdiz cosiera su boca. Estaba nervioso y se quejaba mucho. La perdiz solo le decía que se aguantara. «Tú eres el que quiere cantar, zorro, así que aguanta nomás». Después de un rato, el zorro sentía que se moría de dolor, y otras aves, curiosas con lo que pasaba,
se acercaban a ver cómo le cosían la boca al zorro. Se reían y no entendían por qué él quería aprender a cantar como la perdiz, pues decían que solo lo hacía para lucirse frente a los otros animales. Cansada y después de un largo trabajo, la perdiz logró coser la boca del zorro de tal modo que solo pudiera silbar y cantar de manera muy fina. Increíblemente, el zorro cantaba igual como lo hacía la perdiz y saltaba de felicidad por ello. ¡Qué bello cantaré ahora! Estoy muy feliz. La perdiz estaba muy contenta de ver y de escuchar cómo cantaba el zorro. Después de observarlo un rato, le recordó el yancatu del trafquín. Bueno, zorro, yo ya te ayudé. Ahora te corresponde entregarme la perlita que dijiste que me darías a cambio. El zorro rápidamente volteó y le dijo que no tenía ningún yancatu, que recordó que lo había entregado en otra parte. Ni siquiera tengo la perlita. Ya la di por ahí. La perdiz, sabiendo que el zorro mentía, muy indignada reclamó. ¡Qué mentiroso eres, zorro! Ya no te creeré más. Yo te ayudé y tú me mentiste. Al zorro no le importaron mucho las palabras de la perdiz y siguió su camino por el campo, muy contento porque ahora podía cantar de una manera muy bonita. «Pi, pi, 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 pi», decía. La perdiz quedó muy molesta y pensó en darle al zorro una buena lección para que no engañara a nadie más. Entonces, decidió seguir al zorro y sin que éste se diera cuenta, se escondió detrás de unas rocas a esperar que el zorro pasara por ahí. El zorro, muy distraído, seguía cantando «pi, pi, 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 pi», cuando de repente siente salir a la perdiz de donde estaba escondida y muy asustado grita «¡Uac!». Y de esta manera se descosió la boca del zorro y quedó gritando de dolor, no entendiendo por qué la perdiz lo había asustado. ¡Ay! Me duele mucho mi boquita. ¡Ay! ¿Por qué me asustaste, Sillo? Para que no mientas, zorro. Así nunca más engañarás a nadie. Bueno, así lo haré. Ya no mentiré más. Hablaré con la verdad, Lamien. Y así, la perdiz dio una gran lección al Nereu, que de aquí en adelante trataría de cumplir su palabra y no mentiría más. Gracias a los cepeu podemos aprender los valores mapuche, a ser nehuenche, una persona fuerte tanto física como espiritualmente, a ser norche, una persona recta y leal, ser quinche, una persona que busca la sabiduría, y lipche, una persona transparente, limpia de sentimientos y comportamientos para vivir en armonía con las personas y el medio ambiente.